Ssalamu ɛlikum aytma d suytma, tmennix ad tirim mliḥ in ca Llah. Ntemsagar di vidyu jdid, nhar-a g ij n lqiṣṣa jdida mac n rebda, ij n lqiṣṣa aytma days ddars d ameqqran. Fa lqiṣṣa aytma tuqeɛ ict n ta mac n awta di Arif-nneɣ. Tcabah-it, ad tẓared kenniw mayes ɣa nebda, mayes ɣa neffeɣ. U lqiṣṣa aytma, mara tusi-d bnadem, yeɛni, ad tt-ilexxeṣ ɛla ḥeqqa u ṭṭriqa, testaḥiq annahu bnadem ad as-ig lfilm. Lfilm ad yiri d lmawɛiḍa i iwdan nneɣni bac, yeɛni, ẓaren min itewqiɛen i iwdan i iteggen tiqqet s ij n ddaraja tameqqrant. Lqiṣṣa aytma, a x-tawi ɣar lɛaila n ij n ssiyed, a s-nsemma Lḥaj Mḥemmed. Ssiyed-a waqa manit, di nnawaḥi n tendint n Ṭanja, biḍḍebt, yeɛni, di tendint n Ṭanja. Ssiyed-a wa, ǧiǧi ixeddem di lbanka, ǧiǧi d lmudir n lbanka. Mtzewwej s ict n temɣart, ijja kis tnayen n tḥenjirin. Wa t-yarzeq Ṛebbi s uḥenjir, walakin ɣas tnayen n tḥenjirin a tina, ffɣent-as niɛma n tterbiya. Fa tamezwarut iǧan tameqqrant, traḥ ɣar lxarij tkemmel tiɣri-nnes. Amma tameẓyant, fa texdem da di Lmeɣrib, teǧǧa txeddem biḍḍebt di tendint n Mrakkec. Lmuhim, ssiyed-a wa myesser ɛlih Llah, bḥukm annahu lxedmet-nnes, yeɛni, d aqdim, irebbeḥ mliḥ. Ɣas ij n taddart, isɣi-tt g ij n umcan raqi di Ṭanja, ij n cibh villa, mini villa tameẓyant. Ixeddem, ɣas ij uxeddam itas-d ifarreḍ-as, yeɛni, jarda, iɛedder-itt, itneqqar ccjur-nni, lmasail-nni. Zi simana ɣar simana i d-itas ssid-nni. Lqiṣṣa aytma may tebda, huwa annahu ssiyed-a wa d temɣart-a, beɛd ma yessi-s ijwar-tent kulci mayes ikka weḥd-s, qqimen weḥd-sen di ddar. Fa mɛa murur lweqt, tamɣart-nnes, iǧan d lḥajja ra nettat, mac n uɛayiz-nnes, ḥiǧiǧen bṭabiɛat lḥal, fa tdur wa tzemma, tdur wa tjebbu d ij n temɣart mac n uqbel, zeɛma tekka tessewjad tisi tessas, la siyama taddart tameqqrant, yeɛni, teḥtaǧ wi ɣa isiqen, wi ɣa ineḍfen, wi ɣa iqewmen s kulci. Waxxa annahu nettat, yeɛni, zi nhar amezwaru mi tekka, wa txeddem bu di berra, aɛayiz-nnes wa i ixeddmen, walakin ǧa teḥtaǧ lmuɛawana, li'annahu tewweḍ ɣar ij n snin, wa s-iɛeddel bu, tkipi zi iman-nnes kulci. Fa umi d-ɣa tewweḍ ad tehrec, l'amr-a wa yestedɛa annahu labudda ixeṣṣ kis yiri ḥedd di ddart, ad tt-iɛawen. Fa aɛayiz-nnes inna-s: a weddi, mayemmi ur d-trezzut ca n lmusaɛida, niɣ ca n txeddant, ac m-tɛawen, ɛla l'aqall beɛda, a kim-tkessi, a kim-tesrusa, a m-tjemmeɛ, qa manaya tegged wa tejbu di lḥeqq deg ufus-nnem. Waxxa cem wa trezzu bu txeddamt, walakin qa nhar-a taddart aqc kulci tɣima yamenni ila axirih. Inna-s: a weddi, qa wa ǧi d taxeddant wa ssinex, walakin tiqqet iǧǧa wa ssinex mani ɣa kkex tiqqet, mani ɣa afex taxeddant a ncid ɣa taddart, mani. Lmuhim, tewweḍ ɣar ij n lmerḥala, ṣafi, testeslem i l'amr lwaqiɛ. Tenna-s: a weddi, xza, seqsa iwdan, nseqsa mu d wamu, mara nufa ca n yeǧǧi n nnas ad tas, a x-tejmeɛ, yeɛni, a x-tejmeɛ taddart, u mara nufi-tt, yeɛni, waxxa kix tiri da, as nuc lbit-nnes, lmuhim, ɛezzem taxeddant. Ssiyed-a wa, Lḥaj Mḥemmed ixeddem di lbanka, lmudir n lbanka u d aqdim, yeɛni, ɛla macarif annahu ad itqaɛed ssiyed imɣar. Yeɛni, yuktar zi 50 lli. Yessawel i ij umeddukel-nnes, inna-s: a weddi, qa tamɣart, wa zmireɣ ca, mara ufiɣ ca n ḥedd amu, yeɛni, ki tqabar tamɣart di ddart. S-ifarreḍ, as-ijemmeɛ, as-ikessi, qa walu. Wa zmireɣ ca, tewweḍ ruxa taɛsa di hmurt, wa nufi waxxa yisin. Ssiyed-a inṭeq-d, inna-s: a weddi, qa ssnex ij n temɣart, tzeddeɣ di lḥuma n wayefrani, deg ucwayx n lḥuma-nni tenni mani ǧan. Tamɣart-a taqamanit, qa ǧa mzewwja, ruxa tṭelleq, ɣas ij n mmi-s teqriban ɣas ɛamayen. Ssiyed-a ɣas di lɛumur-nnes ca n 30 sna menni wa. Fa mara xseɣ ɣas taḥed, siwer kides. Rubbama tas a wem-tneqqa taddart, a wem-tjemmeɛ, a wem-tkessi, a wem-tesrusa, a wem-tessewjad lmakla. Lmuhim, yuc-as l'adresse n temɣart-a taqamanit, yisi tamɣart-nnes, waxxa menni wa zmireɣ, igg-d kis ṭumubil, raḥen qesden taddart-a taqamanit. Ssalamu ɛlikum, wa ɛlikum ssalam, inna-s: a weddi, qa neḥtaǧ ict n temɣart da, qa tqid-aɣ-d annahu, yeɛni, txeddem amu ɣar iwdan ɣar yinat, nɛezzu kix traḥ, kix texdem di ddart. Dik, lmuhim, ucin-asen mejmuɛa n yinat, ttafaṣil mec tɛicen nihni di ddar-nsen, illa annahu qqen weḥd-sen. Nnan-as: fa necci mada bik annahu kix tiri di ddart, kix tɛiced, am nger manḍer-nnem. Iwa ya sidi-inu, mnuc riyam-nnem n raḥet. Taḥenjirt-a niɣ tamɣart-a tfekkar, tenna-c: a weddi, qa wa iɛedder, qa ɣari mmi. Ɣari mmi ɣas ɛamayen, ma yemkenc ad as-semḥeɣ. Fa ḍḍuruf-inu wa iɛedder-c. Inṭeq-d ssiyed d temɣart-nnes, nnan-as: a sidi, kim naḥ bɛid. Mmi-m, isi-t-id akid-m ra netta, lmaṣarif-nnes ɛla ḥsab-nnex neccin. As-nuc lbit-nnes, ad as-ig, ad as-iqqar, ad as-ig aḥmi ɣa yimɣar, lmuhim, ggin akis ij n lmecruɛ, yeɛni, ɣar aggwaj. Lmuhim, Sidi, afekka mu, ma ɛad f ḍḍuruf amenni, ṣṣalir-nni s ucin, kada. Lɛaila cejjɛen-t, nnan-as: بسم الله، توكل على الله. Lmuhim, tusi-d kitsen i yiwdan-ayina. Tusi-d kitsen ɣa ddart-a, ggin-as ijj n jbit, sujden-as rbit i uḥenjir-nni, mi di ɣa itira, lianna bḥukm annahu ǧa ɣas yessi-s qbel, sujden-as rbit-nni, ssid-nni iɛjeb-as lḥal, netta inna-as: Beɛda, ad yiri cwiya n ṣṣdeɛ di ddart, iwi sidi. Lmuhim, wnita. Tusi-d temɣart-a, tkumasa tɛic akid-sen, lyum ɣedda, lyum ɣedda, lyum ɣedda, ucin-as ijj n nnhar di simana, huwa d sseft, trawaḥ, tẓar lɛaila-nnes, tdekkar txeddem sservis-nnes. Mcat iyyam u jat iyyam, mcat iyyam u jat iyyam, raḥen wussan usin-d, mec i s-neqqar s tmaziɣt. Aḥenjir-nni meẓẓyan, iwweḍ-it-id lweqt ad yadef, yeɛni, madrasa. Tṣewwret annahu yusi-d ǧa ɣas ɛamayen, yeɛni ruxa iwweḍ 5 snin u neṣṣ, ɣas lḥeqq ad yadef ɣa madrasa, ad yadef, yeɛni, ad iraḥ ad yelteḥq ɣa madrasa. Ssid-awa, Lḥaj Mḥemmed, aḥenjir-aya wa igg-it amacnu mmi-s. Maɛa lɛilm annahu, yeɛni, wa ǧi d mmi-s, walakin lidarajat annahu imɣar akid-sen di ddart kada, itkellef zi lmaṣarif n madrasa, n transport-nnes, yeɛni, wi t-ikessin, wi t-id-itarran. Les couches-nnes, lmasail-nnes, lmuhim, zeg umi ǧa d ameẓyan, aceffay-nnes, lmuhim, aruḍ-nnes, kulci. Iqqar-as i temɣart-nni: Rmanḍa-nni n ticcert-nni nnem. Wa neccin i zzis ɣa ikellfen. Lmuhim, raḥen wussan usin, tamɣart-a, ticcen-as ijj nnhar di simana, mec umi nniɣ, trawaḥ ɣa lɛaila-nnes, ijj nnhar di nnharen iwweḍ sseft, tsemma di jjemɛa ikemmer, sseft ɣa ṣṣbeḥ teggwa. Teɛqeb-d ɣa rḥedd. Yeɛni, teɛqeb-d ɣa rḥedd ig uɛecci, niɣ ɣa ṣṣbeḥ-nnes, ɛla ḥsab kul mur mamec. Lmuhim, yeɛni, ticcen-as ijj nnhar ikemmer, tareyyeḥ dayes. Ijj nnhar tamɣart-a trawaḥ ɣa lɛaila-nnes, nettat d mmi-s-nni, tisi-d akides. Yeɛdu, yeɛni, sseft-nni mi di ɣas ara truḥ, tiwecca-nnes d rḥedd, wa tusi teqriben armi d aẓinaṛ. Texḍer-d ɣa war n taddart, tesqaqub qab, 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 walu. Tṣuna ɣa war n barra, walu, ṣṣdeɛ walu, ɣa dixer, ijj n ḥajet, walu rḥes. Min tegga di leɛqel-nnes, rubbama, lianna marra zi marra, ǧa kessin rebɛaḍ n reyyam, traḥen ɣa familya-nsen. Marra zi marra, ssid-nni ḥma ɣas tiri congé, nettat d temɣart-nnes hekkant ɣa Mrakkec, ad taf udfen x yeǧǧi-s-nni ɣasen din i txeddem. Tenna-as: Ma raḥen Mrakkec, ma raḥen ca mani, ma isin ca n lɛuṭla i yixef-nsen. Bḥukm annahu ssid ixeddem di lbanka, u ɣas bu lɛuṭlat, yeɛni, meḥdudin, ikessin lɛuṭla g lweqt ifrani, walakin kul mur mamec. Fa min tegga temɣart-a taqamanit, ccabba-ya, tesqaqeb, tesqaqeb, walu, trawaḥ, traɣ-asen di tilifun, tilifunat-nsen ttṣunan, wa kessin ca. Min ɣa tegg, teɛqeb tiwecca-nnes, teɛqeb tiwecca-nnes, limuddat armi teɛdu teqriben 4 iyyam u zzyada. Kul nnhar din ijj uɛessas qibar-nnes, yeɛni, lvilla-nni, issen illa taddart-nni n Lḥaj Mḥemmed, u annahu zeddeɣ kis ssida-ya, tas tesqaqub, teqqar-as: A wti, ma teẓrid udfen-nni ffɣen? Iqqar-as: A wti, lla. Da xafi qqaren cumi iffɣen, wa neẓri xec. Ruxa limuddat aṭas n wussan, ca n 4 iyyam ruxa teqriben, qa ḥeqqa, inna-as: Ma uc xij meɛluma, qa ḥeqqa, qa tasen-d da waxxa d yinni kis ixeddmen, i ssida-wa qamani-t, tasen-d, yeɛni, sqaquben di taddart, ma d-iffeɣ, ma d-iteffeɣ, walu. Wa yessin ḥedd melmi i yeffeɣ, ura mi yessafar, ma d ca n ṭṭari i yuqɛen i yessi-s, yeɛni, yeǧǧi-s-nni di Mrakkec tuqeɛ ca n ḥajet la qeddar Allah, ma tenneɣni, zwan ɣas lxarij, ma Allahu aɛlam min yuqɛen. Lmuhim, tkumasa tas-d akkar, tas-d akkar, armi d nnhar wis 5 iyyam, texḍer-d yeǧǧi-s-nni i yeǧǧan di Mrakkec. Texḍer-d beɛd ma, yeɛni, tettaṣel dik lwalidin-nnes aṭas imuren, walu. Fa texḍer-d ɣer uɛessas-nni, tenna-as: A wti, ma wa teẓrid baba d yemma, yeɛni, awel waḥed teẓrid? Tenna-as: A wti, llan, qa usin-d da ṣḥab lxedmet-nni mi ixeddem di lbanka, rɛacarat-nnes, aṣdiqa-nnes, sqaquben, walu. Taxeddamt-ncent, yeɛni, i tirin ig yemma-m, qa tusi-d, yeɛni, teqqim da tesqaqub, walu. Lmuhim, uca-as lmeɛlumat-a, tekkes-d lmeftaḥ, bḥukm annahu taddart n baba-s, terẓem tudef. Umi ɣa tadef, tufa ijj n karita zdat-s, ijj n karita la tataṣewwar. Min teɛna lkarita-ya, tufa baba-s mjebbed di lwesṭ n taddart, iɣarq di ddem. Ijj n rriḥa kariha s waṭas, liannahu teɛdu 5 iyyam awari lqaḍiya taqamanit, beɛd ma, yeɛni, zi lweqt-nni. Lianna mayemmi d-icax 5 iyyam, lianna axir yum teffeɣ ɣasen tḥenjirt-nni ǧa ɛad ddan, 5 iyyam. Lmuhim, tenna-c a wti, umi ɣa adfen ufin lḥala-nni tɛeddej, tufa baba-s amenni, tɣir netta wa tgeɛɛec nec tufa ra d yemma-s. Yemma-s-nni ǧǧan wa d zmiɛ, tufa-t ra nettat meqtula, tsemma mjebbed din. Tesker tɣeyyit, tenni tesxef din sur place, tenni sur place, sur place. Tsemma wa ra d afransis, walakin uxan ccin tsemma war n lɛarabi, n tmaziɣt, kulci dayes. Hada umi nican qa ssawaleɣ tamaziɣt nican, nekdeb ɛlikum lkeddab. Hata bnadem issawal, bnadem iqqar-ac porque. Porque wa ǧbun tespanyult. Sur place. Hati sur place. Hada si tzeggin, neffeɣ cwiya x lmuḍuɛ, walakin manaya ixeṣṣ a t-nissin, lianna aṭas marrat zi marrat ttasen-ayi-d rebɛaḍ n ttɛaliq iqqar-ac iwa siwer s tmaziɣt nican. Ma tekka tmaziɣt nican a uma? Ma teǧǧa, tini ma teǧǧa. Ina ijjen iḍebṭ-it nican. Waxxa, ana ini ijjen issawar-ac ini iwa aḥudri, waxxa, aḥudri d awar n tmaziɣt, yeɛni ccab. Walakin ad teɛdu dqiqt ad d-inṭeq ca n wawar nniḍen s tespanyult neɣ s tefransist. Lluɣa-nneɣ amu tegga. Lmuhim, ad ndewwer ɣer lqiṣṣa. Lmuhim, inna-c wenni tni tuḍadin deg umcan-nnes, wa tnhiz, tesxef, wwin l'ambulance, raɣen iwdan, azzer, azzer, azzer da, raḥ-d da, udfen-d lbulis, lianna amcan-nni dayes, yeɛni lbulis, minṭaqa ḥaḍariya, udfen-d, ufin jarimat qetl, tban. Taddart-nni iruṣen taddart i baba-s, iban illa yuqeɛ din umsejbad. Amma tamɣart-nni fa iban illa temmut deg umcan-nnes, yeɛni s ijj n ṭṭariqa, ḥmi tenɣi tzizwit. Lianna aṣlan ǧa wa tezmir a teǧǧ asawa. Fa kumaṣan bacaren di ttaḥqiqat-nsen. S wass-a, s wass-a, ggin rafɛ lbaṣamat, ggin rafɛ yeɛni lathar i dini, ṣewwan-ten, ṭṭebrat-nni dini mjejjaqent s wadday. Ɛdun ɣer umaryu n baba-s d yemma-s n tḥenjirt, ufin-ten beqqcen marra, ijj lbiru ɣas netta ɣas ssid-nni ixeddem dayes, ufin ibeqqec marra. Yeɛni rubbama ad yiri manaya yusi-d bidafiɛ ssariqa. Rubbama, iḥtimal, Allahu aɛlam. Lmuhim, nnan-as i tḥenjirt-nni beɛd ma tarra-d cwiya n nnefs, nnan-as: yemma-m d baba-m, min yuqɛen? Mecḥal zeg wami tra ɣid-asen, melmi kisen teqḍeɛ littiṣal? Tenna-c a wetti, axir merra raɣiɣ-asen-d jjemɛa g uɛecci. Tenna-c raɣiɣ-asen-d, nnan-ayi a wetti qa nra ɣar-k ijj n ḍḍif. Ɣar-sen ijj unujiw. Anujiw-a, tenna-c a wetti qa d amedduker n lwalid, Allah yarḥmu, qa zi lasdiqa-nnes iqdimen, itas-d iqeṣṣa kis, iɛaḍ-it-id, u d manaya, u tɛic kin-nex da ijj txeddant, tɛic kisen da, ig nihni, ijj txeddant qqaren-as Faṭima, ɛelli kayna tiri g umcan wifrani, mamec, mamec. Dewwnen manaya-nni, yeɛni ɛla asas ad asen bdan lmeḥḍer, ad asen bdan ttaḥqiq, ad asen bdan, yeɛni lxuṭwat ɣer zdat. Fa kumaṣan. Isin ssid-nni d temɣart-nni ɣer mustawdeɛ lamwat, bac ad nakked beɛda neɣ zeɛma zi mmuten, ma s ḍḍrabin-nni way dayes, ma s ca lḥajet nniḍen. Nihni ɛad isin iwdan-ayina, ṣewwaren min ṣewwaren, ggin rafɛ lbaṣamat, udfen ɣer kumisariya, yeɛni, tudef-d ijj temɣart. Tudef-d ɣar-sen, lli hiya, tenna-c a wetti qqaren-ayi Faṭima, qa ǧiɣ xeddmeɣ xar iwdan-a, qa rriɣ-d rexbar mmuten. Tarra-d rexbar n iwdan-a mmuten, teltaḥeq-d ɣar-sen. Lmuhim, umi d-ɣer, nnan-as ayih, nnan-as qa ǧan ɛad acem-nestedɛa, walakin umi cem-d-iwwi Ṛebbi, bismillah, ayih. Mamec msaɛa, min yuqɛen iwdan-ayina, min dini? Tenna-c a wetti, iwdan-ayina xeddmeɣ xar-sen limuddat sanawat rux. Mmi-s ixti d ɛamayen rux, iqqec tiqqa di lmedrasa. Gin day rxir. Ccix zaysen rxir. U nec, ticcen-ayi ijj nhar ixex wa di simana, lli huwa nhar n ssebt. Ssid-a wa qa manit temɣart-a, nhar-nni ǧiɣ ɣar-sen ca n ḍḍyaf. Qqimeɣ kisen nhar-nni n ssebt-nni wenni, wa ruḥeɣ bu zik. Mayemmi? Tenna-c a wetti qa ǧiɣ ɣar-sen ijj n ḍḍif ad yas ɣar-s ssid-a wa qa manit. Fa tamɣart-nnes tenna-yi cuf a min-ix, wa ṭawaḥ bu zik, sewjed-ayi ṭṭbasa, seww-ayi lmakla, seww-ayi kada, taf nec-asen ssaɛa sexwa. Tenna-c manaya i ggiɣ, ruḥeɣ-d ɣer taddart, teqriben ǧa nhar-nni n ssebt beɛda, tenna-c ruḥeɣ-d ɣer ca n 8, 9 n tmeddit. Yeɛni, jemɛeɣ leḥwayeǧ-nni s kurci, ɛedreɣ-as kurci i temɣart-a bac ad tjehhez i manaya, ssenni, yeɛni, taf teqḍa lɣaraḍ-nnes. Nnan-as, umi truḥeḍ, yeɛni, ma yeẓri Muḥend di ddart, ǧaǧi di ddart, kada. Beɛd ma, yeɛni, bdan akis ttaḥqiq ig temɣart-a ta qa manit. Lǧutat umi wwḍent ɣer, yeɛni, ɣer ttecriḥ ṭṭibbi ɣer uḍbib. Si aḍbib inna-c a wetti, qa aryaz d temɣart-a mmuten s ijj n ala ḥadda, taxedmect, wa annahu ssid-a wa qa manit yuktin ɣas ddafiɛ ɛan lqetl. Yeɛni, wa ǧi bu yuktin bac ad icellel lḥaraka waha, bac ad yaca, wa innama yukta ad ineɣ. Taniyan, inna-c a wetti, ssid-nni, aryaz-nni, qa nufa ɣas ca n latar uqessi g ifassen, yeɛni ǧi tqawam ssid-a wa qa manit i t-ineqqen. Inna-c a wetti ǧi tqawam ha latar. Kadalika, inna-c a wetti qa aryaz d temɣart-a mmuten nhar n ssebt, nhar n ssebt tameddit, teqriben jar 12:30 d 1 n tmeddit i tweffan. Lmuhim, manaya wa qa manit, lmeɛlumat-a tina muhimma bac a x-nefɛent i ttaḥqiq. Bac a nexzar iwdan-ayina i da ɣer zdat, Ma i ǧǧan di lweqt taqamanit n 12:30, 1. Fa beɛd ma usin-asent-id lmeɛlumat tina zi tteqrir n uḍbib, ǧi ixeṣṣ-asen ad testetmaren di tteḥqiq, la siyama ig tḥenjiɛt-a, la siyama iwdan i ɣa yasen ar zdat. Fa taḥenjiɛt-a, niɣ xas nsemma Faṭima, niɣ lmuhim, tenna-c a weddi qa necc kemmrex kisen sserbis di lweqt-nni, ruḥex jar 8 d 9, udfex ɣa ddart, u mec i s-qqaren, luxt-inu cahda belli lliɣ ssensex di ddart, wa kkix mani, wa annahu necc wa ɣari bu ddaxel di mani, iwdan-ayina lɛeks, necc nhar umi lḥedd, ɛeqbeɣ-d ɣar cwit n uzinar, d mara taseɣ-d a yi-ɛeccin, bac mara dini ca n rqeccuɛ, ca n tmesrayin, yeɛni kis ɛawnex ig temɣart. Tenna-c usiɣ-d sqaqbeɣ, aɛessas qa iẓra-yi, ɛeqbeɣ tiwecca-nnes, ɛeqbeɣ tiwecca-nnes, ɛeqbeɣ tiwecca-nnes. Dwen manaya di lmeḥḍer, tweqqeɛ xas, senni ra ɣan-as-d yinat i uɛessas. Aɛessas nnan-as a weddi, ma teẓid awwalan bu ca ḥaja diri menni, ɣir ɛadiya. Aɛessas inna-c a weddi, taḥenjiɛt-a, umi qqaren Faṭima, cehdex xas annahu tusi-d nhar-nni n lḥedd. Tusi-d ig uzinar. Tesqaqeb, tesqaqeb, tesseqsa-yi, tenna-yi a weddi iwdan-a ma wa ffiɣen, ma teẓid, necc a sidi ǧiɣ wa ẓrix ca. U nettat tdewwer can mara lmudda-nni, yeɛni iqɛdun awari umi d-tusa nhar amezwaru, kul nhar tas tesqaqub, wa annahu, qa mec i s-qqaren, usin ca n laṣdiqa n ssida wa, ǧi sqaquben, kada armi texder yeǧǧi-s. Nnan-as, ma tsid i ca n ṣṣut, ma tsid i ca n ḥajet tuqeɛ dak, inna-c a weddi, wa tsiɣ i ca n ḥajet. Ssenni, ntaqlen ɣar učma-s, lianna učma-s ḍaruri bac a x-tbet, yeɛni, wac beɛda tessens di ddart, ma tessens bu di ddart. Lmuhim, umi ntaqel ɣar učma-s, učma-s tenna-c a weddi, učma tudef-d ɣar 8 ma 9 n tmeddit. Wac teffeɣ? Tenna-s lla, wa teffiɣ ca, tessens di ddart, ra nettat ra mmi-s, armi tiwecca-nnes ig uzinar i teffeɣ. Traḥ, walakin tisi kis mmi-s umi ɣa texder, nufi-tt tedwer-d. Acu tiquf tedwer-d, lianna bḥukm annahu učma-s-a tɛic kis nettat di ddart-nni ma yeǧǧa yemma-s-nni, walakin yemma-s ɣas tiri ɣas rxemt ɣa barra, fa nhar-nni teǧǧa ɣas rxemt di lmeɛmel s tǧiret, ṣafi wa texdim, wa teǧǧi ca di ddart, din i učma-s-nni wa. Lmuhim, lḥujja učma-s beɛda qa ḥaḍra, tbet učma-s belli lla, wa teḥḍar di ca, wa teggi ca, tamɣart-a d rqennaṣ, bari'a. Idan mani x-iqqimen, iqqim-ax ssid-nni. Ssid-nni wenni, iǧǧan tuca-asen isem yeǧǧi-s. Iwdan-a yemmuten, tenna-c a weddi qa fran, mayemmi ǧa tetwaṣel kis yemma-s, tenna-c a weddi qa fran qa ad yas kix iqeṣṣa nhar-a, umi sseqsan taxeddamt, tenna-c a weddi wah. Qa ijj n ssiyd, wa ssinex ca mec i s-qqaren, nhar-nni qa ǧa ɣar-s inebjiwen. Arzun x ssida wa. Ma yeǧǧa ma yalla, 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 ffɣen xas. Wwin-t-id ɣar tteḥqiq. Umi t-id ɣa wwin ɣar tteḥqiq, sɣimen-t, ssalamu ɛlikum, ssalam. Nnan-as a weddi qa neḥtaj-ic g ijj tmesract, lli hiya ijj n ssiyd qqaren-as Lḥaj Mḥemmed, qa itweffa g ijj lminṭaqa, inna-c a weddi qa ssnex. Qa ḥḍarex, yeɛni, yuqeɛ littiṣal, ẓrix min din yuqɛen kada. Nnan-as a weddi qa cek teǧǧid meɛruḍ. Nhar-nni ɣas ɣar tmeddit. Min yuqɛen? Inna-c a weddi, necc iwdan tuɛaḍ xasen, umi udfex, fiɛlan, ufix dini tamɣart-nnes, netta steqblen-ayi, ccix swix, necc a sidi ɣar 12 i jwax. Ufin awar-nni s-inna, yeɛni azyen n tsaɛet qbel i ma tuqeɛ lḥadita-ya taqamanit. Azyen n tsaɛet. Azekka-mi i yeqqar netta yeddaɛa annahu ijwa. Nnan-as man tsaɛet i d-tusid, inna-c a weddi qa usiɣ-d ɣar tsaɛet umi frani. Yeɛni, inna-c usiɣ-d ma bin 9:30 d 10 n tmeddit. Yeɛni, yusi-d imunsu, wa yeqqim kis-sen ijwa. Bac ad tebten awar-nnes ma ṣaḥiḥ, ma ǧi bu ṣaḥiḥ, sseqsan aɛessas. Nnan-as a weddi nhar-nni ɣar tmeddit-nni umi d-yusa ssida wa iqeṣṣa dini, yeɛni cek teǧǧid dax tmeddit, wac yusi-d? Inna-c wah, ssida wa, ẓrix-t yudef-d ɣar lvilla-ya taqamanit. S ṭumubil-nnes, ɣar tsaɛet umi frani. Tsaɛet-nni s-inna netta nican. Nec ma bin 9:30 d 10, yeɛni yudef-d ɣar ddart-a. Nnan-as melmi yeffeɣ, inna-c a weddi wa akkdex ca, walakin qa necc, ɛla ḥsab mec i laḥḍex, yeɛni tiri d ca n 12 n tmeddit amenni, wa yeɛqir bu tsaɛet. Bac ad t-akkden, ntaqlen ɣar ssukna-nnes n ssida wa. Ssida mec i s-qqaren, i d-yusin d anebjiw ɣar-sen. Umi ɣa xeḍren, sseqsan lɛaila-nnes. Nnan-as a weddi ssida wa aryaz-nwen mani i iraḥ? Nec a weddi qa ǧi yeǧǧa ɣar tmeddit. Man tsaɛet i d-yaweḥ? Yaweḥ teqriben ɣar 12. Mani ǧi yeǧǧa? Nec a weddi qa itwaɛaḍ ɣar umcan umi frani. Ssid wa yenkar ca, wa c-inna bu weddi qa wa kis nmunsu ca niɣ kada. U jan-as ssu'al, nnan-as a weddi wi ǧǧan di ddart, nec a weddi qa din tamɣart-nnes. Netta. Bimeɛna taxeddant ǧa wi yeǧǧin ca. Idan lqawl-a n txeddant-a ṣaḥiḥ. Tabeɛda nessufeɣ-it men jiha. U netta, Tarwa-nnes ɛawtani ggin-as ttebri'a, wa ǧi ijjen ura tnayen, lɛa'ila-nnes marra, d uɛessas-nnes mani g izeddeɣ, inna-c a weddi qa yeɛdar surtout ifra-nni, wa yeɛqir ca melmi yeffeɣ, walakin, yeɛni, itbedd lbara'a-nnes ma yesnani. Taqrir n lbaṣamat. Umi d-idwer, beɛd ma tɛedda ijj lmudda war tteḥqiq, taqrir lbaṣamat iffeɣ-d, yeɛni lbaṣamat-nnes mujud di taddart. U netta fiɛlan wa yenkar ca. Ufin lbaṣamat-nnes x rqcuɛ-nni dinni, li'anna rqcuɛ-nni ufin-ten amenni ɛad. Beɛd ma, yeɛni, ggin tteḥqiq n amezwaru umi d-udfen x mesraḥ ljarima, ufin, yeɛni, rkisan-nni, lmakla-nni, manayenni, imisi yemma-s di kuzina, wa inhezz, wa yessired, wa yegg kulci, yeqqim amenni. Ufin xas lbaṣamat n ssid-nni wenni. Walakin, mec umi nnix, lbara'a-nnes tbedd-id lɛa'ila-nnes, walakin iqqim di littiham. Ra netta, ra taxeddant-nni, ra marra yinni d ɣa iban ijjen ssid ɛawtani ssa d-iban ɣar zdat. Yeɛni qqimen di tteḥqiq, ar iḍar melmi ḥdajen lmexzen, taḥent-asen-d. Fa iqqim-ax ijjen ssid, rubbama wa xas tlaḥḍem ca aṭas. Huwa ssid-nni dinni tqessast n rrbiɛ di jjarda-nni wenni. Jjarda-nni stedɛan-d ssid-a wa. Taɛenjart-nni yeǧǧi-s, lla tenneɣni d-yusin zeg yinat, zeg Urupa. Tenna-c a weddi qa ǧa da ijjen ssid ixeddem ɣar-x. Itasa-d itnitwayi manaya, zi lwikand ar lwikand, kul ma mamec, qa iɛedder ccjur-a, iɛedder waḍa, itessu manaya, iɛedder manaya, ineqqa-t. Stedɛan-d ssid-a wa, nnan-as a weddi, marḥa iwdan-a mi di txeddmed, mi k di txeddmed, ɣar-k rexbar annahu mmuten? Inna-c wah. Ɛiceɣ kisen sanawat, wa ẓriɣ kisen la rxir, wa annahu kada, kada, kada. Nnan-as a weddi, ma iǧa zid-neɣ qedda zi qedda. Nhar n ssebt, tameddit, ɣar 1:30 amenni, ma iǧa teǧǧid? Inna-c a weddi qa necc ǧa wa da ǧǧix di tendint qa. Di tendint n Ṭanja ǧa wa da ǧǧix. Ma iǧa teǧǧid? Inna-c a weddi ǧǧiɣ qa di tendint n Ddar Lbiḍa. Iwa min din teggid? Inna-c a weddi ǧǧiɣ din ca n leɣraḍ. U iwdan-nni mani raḥeɣ, ssenseɣ kisen dinni. U kadalik qa ɣari tiwriqin-inu mi di raḥeɣ, mi di ddureɣ. Nnan-as uc-aɣ tiwriqin-nni. Issars-asen tiwriqin-nni n rkar. Annahu iraḥ nhar qedda zi qedda. U idwer-d nhar qedda zi qedda. Beɛd ma yuc-asen ijj lbernamaj annahu igi di Ddar Lbiḍa, twaṣlen ig iwdan-nni, u ggin-asen listijwab, wac yusi-d iqḍa, ufin annahu nican iraḥ ɣar lmeṣlaḥa-ya tetta, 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 u annahu yessens ijj ca n familya-nnes dinni, di nhar-nni umi tewqeɛ lqaḍiya. Fa ma yemkenc ijjen izeddeɣ di Ddar Lbiḍa, ad iḍu ɣar Ṭanja, iǧǧa ijjen ɛadad n ubrid, ad yas ad igg ljarima ad idwer. Mustaḥil, mani wa t-iqebbel leɛqel. Da lbulis ufin ixef-nsen g ijjen ma'ziq, ijjen lluɣz, niɣ ijjen tḥajit, mec s ɣa ggen ad t-ḥellen. Laṭraf banen iǧǧan di lqaḍiya. Taxeddant, yeǧǧi-s-nni, ra nettat ggin kis tteḥqiq, tenna-c a weddi qa necc qa melmi d-usiɣ, ma ixeddem kada. Yeǧǧi-s-nni ǧǧan di Fransa, qa ɣas passeport i dayes lkaci belli lla tuder nhar qedda zi qedda. Ɣar-x wenni iǧǧan itqessas rrbiɛ-nni, ɣar-x wenni kis yessensen di ddart. Ma yeǧǧa lqatil fi naḍarikum? Ma ɣa yiri zi tlata-ya ma rebɛa yid-sen? Fa teǧǧa din ijj lmuḥeqqiq jar-asen, inna-s, li'anna din ijj nnuqṭa aytma, ssneɣ illa ɣari tedwarum di leɛqel. Li suء lḥeḍ annahu waxxa teǧǧa din lvilla, li'anna lqaḍiya umi tɛawadeɣ tewqeɛ g 2002. Wa ǧi wa tewqeɛ iḍennat g 2018, g 2015. Li suء lḥeḍ annahu lvilla-nni wa ɣas bu kamirat. Li'anna mri teǧǧa ɣas kamira, iri neẓra kulci min itewqiɛen. Li'anna ssneɣ illa ɣari tsa'alem x ssu'al-a wa qa manit, yeɛni, mamec temsa lvilla wa ɣas bu kamira. Walakin lqissa wa qa tewqiɛ bu iḍennat. Fa ufin ixef-nsen g ijjen ḥajet wa ɣasen bu ddalil, bac ad tamnen, ur tamnen, ur tamnen. Nnan-ac ad nɛawed tteḥqiq zi ṭṭarf, walakin moyen ad nexzar ca n les trucs nneɣni ad asen-t-nbeqqec. Fa ma i s-ibdan, nnan-ac a wenni kis izedɣen di ddart kada huwa taxeddant. Taxeddant rubbama ɣas yiri ca ufus di manaya. La siyama annahu, yeɛni, tessen min ɣasen di ddart, u tessen ma yeǧǧan n reḥwayej. U aktar min dalik, huwa taddart-nni, niɣ lvilla-nni, ufin lmeftaḥ n taddart, niɣ llubt, niɣ ca n ḥajet, ijj ḥajet wa teɛris. Yeɛni, wenni i d-yudfen da igga manaya, ya ɣas ddubl n lmeftaḥ, yerẓem-as nihni yudef. Yeɛni, ict zi tnayen. Muhim, littiham iqqim immas x tɛenjart-nni n txeddant-nni. Intaqel ijj lmuḥeqqiq, igga ijj lxuṭwa zɣas. Ijj nnuɛ n tteḥqiq, yeɛni, li'anna marra zi marra ccḍaret-nni x rfehmet tiri wac n jiwa. Wa min igga, bḥukm annahu Wenni bab, aɛessas-nni n lvilla wa yeẓri ca min yuqɛen ɣa tmeddit-nni, nec qa nec ẓriɣ illa ssid-nni umi g yudef. Yeɛni yusi-d imun s, walakin umi g yeffeɣ wa t-ẓriɣ, wa ɛqireɣ xu man tsaɛet, wa ɣari bu lfikra. Iwdan nneɣni wa yeẓri ḥedd, idan a nraḥ a nexzar yina mani udfen. Fa bab n taddart-nni, wenni i d-yusin imusu kisen, umi g yeffeɣ dya, itbedd uɛessas, inna-c a weddi qa yudef ɣar saɛet umi frani. Wenni ɣas ijj n ddalil qaṭiɛ, walakin tenneɣni ɣas ur tecma s wa. Tcayed xas belli illa tudef ɣa taddart. Fa min ggin, ntaqlen ɣar uɛessas-nni mani yeǧǧa lḥuma-nni. Nnan-as a weddi, intaqel lmuḥeqqiq waqmayt, iraḥ yesteqsa aɛessas-nni, yeɛni mebra tɣuyyit, mebra kada. Ixḍer ɣas: "Ssalamu ɛlikum." "Ssalam." Inna-s: "A weddi, ijj n ssida qqaren-as Faṭima di lḥuma-ya, aqc taddart-nnes kada, ma tessent?" Inna-c: "Llah ya weddi. Ssida mṭelqa, tameẓyant ɛad kada, qa txeddem ɛecrin wudan, qa tarwiḥ di lweqt ar lweqt kada." Iwejjeh ssu'al, inna-s: "A weddi, nɛaqed da zi qedda. Ma ɛemmas wa tliḥḍet tudef tseǧǧirt matalan ɣa taddart?" Inna-c: "A weddi, nekdeb ɛlikum. Ssida-ya ɛemmas wa tt-ẓriɣ teffeɣ tmeddit. Walakin nhar umi teffeɣ, manaya-nni atiri di leɛqel. Yeɛni yeqqim-ayi pointé, li'anna ijj n ḥajet, mara bnadem ẓart rebda itegg ijj n ḥajet, ɛadi, walakin mara igg ijj n ḥajet ɛemmas wa tt-iggi, dwar-ac di leɛqel. Matalan, a umi teqqimed qibari di taddart n Jwanum, tessen annahu matalan iteffeɣ-d Ssi Muḥemmed. Iteffeɣ-d ssin ɣar ɛca, ɣar mɣarb, itaf iteffeɣ ɣar tmeddit. Walakin teẓrit tamɣart-nnes teffeɣ-d. Manaya-nni tga-c ṭṭan di leɛqel, teqqared mamec tamɣart-nnes ma taḥ nhar-a. Fa manaya, yeɛni, aɛessas-nni pointé-t, yeqqim-as di leɛqel. Nnan-as: "A weddi, ma tudef-d ma teffeɣ?" Inna-c: "Lla." Inna-c: "Tamɣart-a tudef-d ɣar 2 n tmeddit." Inna-c: "Tusi-d di ṭaksi." Inna-c: "Tsa'alex di leɛqel-inu annahu nettat di nhar n ssebt, niɣ di nhar n jjemɛa, imma tarwiḥ di jjemɛa x tmeddit, niɣ itsemma waǧi tsem tameddit, bac ad yiri ijj n ttanaquḍ deg wawar-nnex, yeɛni ɣar 1 ɣar 2. Am nnig lmeɣreb, lmuhim, yeɛni qbel cwiya lmeɣreb drus. Walakin tarwiḥ-d ɣar 2 n tmeddit, di nhar n ssebt." Inna-c: "Manaya yessifa-yi ccek." Fa da min igga, nnan-as: "A weddi, garanti tamɣart-a teẓrit tudef-d ɣar 2?" Inna-c: "Tudef-d ɣar 2 n tmeddit, umi nix ijj lmeɛluma nneɣni, annahu tessiweḍ-it di ṭaksi, ǧa kis ijj n ssiyyed, ssiyyed-nni ḍrin, mseǧǧamen, netta yeṭṭef ijj littijah nneɣni, tamɣart-nni tudef-d ɣar taddart-nnes, u ṭaksi-nni qa teqreb ssa tedwer." Nnan-as: "Ma tessned wenni?" Inna-c: "A weddi, wa t-ssinex ca." Wenni netta. Fa min ɣa ggen bac ad tebbten awar-a uɛessas-a nican, ṣudfatan, li ḥusn lḥeḍ-nsen, din ijj n ssiyyed ɣas ijj n lmaḥal iznuza l'atat lmenziliya. Di lweqt-nni deg 2002, yeɛni ijj n lmaḥal iznuza ttelfazat n ijaran, iznuza di lweqt-nni, à l'époque, iznuza, nɛam a sidi, parabulat-nni, nnibirat-nni, manaya-nni iǧǧi yeɣra. Fa istetmar igga ijj n kamira dinni. Kamira-nni wa tesbeyyin bu aṭas, walakin ticca-c ijj n ṣṣura, annahu tsejjel. Fa ssiyyed-nni wenni nnan-as: "A weddi, ma ṭaksi-nni, yeɛni, tewwid-aɣ-d tisi amcan waqamanit?" Inna-c: "A weddi, qa kamira-nni, qa aqc ɣar ijj uɛessas nneɣni di lminṭaqa-ya, qa ma iteǧǧa, ma iteǧǧa." Fa kamira-nni twejjeh-asen cwayt, tisi-yasen cwayt deg ijj n lminṭaqa. Raḥen ɣar ssiyyed-nni, nnan-as: "Qa kamira-ya taqamanit, narzu-tt nestetmar deg ijj n lqaḍiya." Beɛd ma ucin-as, yeɛni, nniyaba lɛamma, yeɛni, l'idn n nniyaba lɛamma, yuc-asen kamira-nni. Fa kumasan ttarran-d, yalla, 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 tban-asen-d ṭaksi-nni, tudef-d ɣar lminṭaqa-nni, u tkessi-ten ɣar aggwac. Waxxa tamɣart-nni wa tbin ca mliḥ, aryaz-nni wa ibin, li'anna mec umi nix kamira taqdimt, u tisi-ten cway. Walakin d ijj n ddalil annahu iwwi-d xasen ḍeɣṭen xina, iwwi-d ad ɛtarfen. Lmuhim, beɛd ma isin-d ddalil-nni wenni, sejjlen-t deg ijj n ccariṭ nneɣni ɣasen. Nnan-as i uɛessas-nni: "Aqa-k narzu ɛad di tteḥqiq." Raḥen. Tiwecca-nnes ṣebbḥen-d x iwdan-ayina. Ṣebbḥen-d x tḥenjirt-a taxeddant-a. Arrin-t ɣar tteḥqiq, sɣimen-t. Nnan-as: "A weddi, ma ɛemmas wa teḍri di lminṭaqa-nnem ɣar 1, 2 n tǧirt amni, 2 n tǧirt u zzyada?" Inna-c: "A weddi, ɛemmas." Cem di tteḥqiq-nni dax a weddi, qa ssiyyed-nni nhar umi yemmut, belli illa taruḥeḍ ɣar jar 8 d 9 n tmeddit, i taruḥeḍ. Ma yeẓri-c ḥedd? Tenna-c lla. Nnan-as: "Walakin qa yeẓri-c ijj n ssiyyed, wa ǧi bu ɣar 8 d 9 i taruḥeḍ. Taruḥeḍ ɣar 2 n tmeddit." Alla sidi, lmuhim tamɣart tenjeɛ, tsemma tekka, temmut, bamba, kada, kada, kada. Nihni ufin tamnin-nni ssifen-t xas aɛessas-nni. Aɛessas-nni wa tenwi annahu tewwḍen ɣar lminṭaqa-nni ad beqqcen. Nec umi ɣa nẓer aɛessas-nni, mmu-nnes, couleur-nnes ibedder. Lidarajet annahu mi s-ttjubn yalla ɛessasen, nnan-as: a weddi, tamɣart-a ma teẓrit teḍra frana kda tessent, ma teḍra ɣa 2 n tmeddit ig ijj n ssida i lminṭaqa-ya, inna-c tɛewwel xas tisi, xas tmačč, ad tmezzeq. Fa sḥiyden-t netta yamin, isin-d ijj n ttelfaza di lweqt-nni ug 2002, ssarsen-as yeɛni computer-nni, ssarsen-as ccariṭ-nni u ssemren-as ixef-nnes texḍer-d am wesṭ ṭaksi, ṣafi sbedden-t. Bac wa s-teqqar walu, qa wa tejbuden, inna-c qa wa tbin kda. Netta teẓra mayenni, inna-c tiṭṭawin-nnes durent d tizeggwaɣin, tḥemmar zeɛma, wa tufi min ɣa tekk. Inna-c fa g ijj n lleḥḍa tenhar, inna-c ruxa min yeǧǧan a wem-t-inix. Qa manaya wa ǧi wanci t-iggin. Manaya igg-it ijj n lxalil-nnes. Inna-c walakin s lmusaɛada-inu, necc i s-innan a weddi, uciɣ-as ijj n ssirr n taddart-nni, fa yeqqim it'ansisti xafi, it'ansisti xafi, yeɛni yeqqar-ayi naḥ, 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 armi negga min negga. Ṣafi, lmuhim, beɛd ma tenhar ɣa tmurt, ggen ijj n mudakkirat, beḥten x ssid-nni wenni ṣaren, jebden-t-id, wwin-t-id ɣar zeg ijj n lminṭaqa, ṭṭfen-t, ufin-t d acemkar, ɛezren-t ɣar jnginat, netta di lmeḥḍer-nnes min teqqar. Inna-c a weddi qa iwdan-a, ǧa ttɛicex kisen di ddart, ẓrix ɣasen mumtalakat, tamɣart-a ẓrix ɣas ddheb, ẓrix ɣas kada, aryaz ixeddem di lbanka, ikess-id mejmuɛa marra zimara n tenɛacin, isrusa-tent-in di ddart, fa yessi-s ǧa tessaɣ-asent ddheb, txemmar-asent dini, di ddart-nni. Lmuhim, tamɣart-nni, yeɛni, ǧa tuca ssirr marra n taddart. Tenna-c, tɛerref x ucemkar-ya wa qa manit, ijj n nhar tejbed kis lmewḍuɛ, tenna-s a weddi qa iwdan-nni mi ɣa xeddmex kada. Inna-s min ɣa m-ggin yina, lmuhim, yeqqim issadaf-as lfikra-nni di leɛqel. Qa naḥ wa sen-ntegg walu, cemma ẓmi tewwat wa tiri ca n nhar, yeɛni, taf dini ca n ḥajet am ya d rhan, necc ad qeɛdex, ad isiɣ kada, yeqqim itcewwas-as, itcewwas-as, itcewwas-as di leɛqel. Itwecwic-as di leɛqel. Cciṭan. Yeqqim itwecwic-as di leɛqel, armi issif lfikra-nni, annahu tegg ca n lxuṭṭa, yeɛni, iwdan-a wa nḍarren ic. Fa min tegga, tɛayen nnhar-nni. Tenna-c ɛayen nnhar-nni, tenna-c min d ay-tenna temɣart-nni, tenna-y a weddi, qa neccin ɣa d-yas ijj n ssid nnhar-a, ad tased, yeɛni, wa ǧi tmuṭawiḥ ca di lweqt-nni, akid teswejded, ad taḥeḍ, men beɛd, ad tafem draɣix, tiwecca n zzit, ad tased, yeɛni, akid teqḍid lɣaraḍ, akid tessired lqeccuɛ, uca mara texsed iǧǧi raḥ-id cwiya zzit, qa am-jjex tawwart, ijj n tewwart aqect ɣas awar, i lvilla-nni tameẓyant, am-tt-jjex teqba, tudfed tessini, yeɛni, nhar ma xtesqaqbed mara texsed, teqḍa lɣaraḍ, msired lqeccuɛ-nni. Lmuhim, min yuqɛen? Nettat wa taruḥ ca di lǧiret-nni, wa taruḥ ca, teqqim ik ssid-nni ɛla barra. Lmuhim, umi d-ɣa taweḍ lweqt-nni n lǧiret, beɛd ma tet'ekked annahu ssid-nni yeffeɣ, tudef nettat zi tewwart-nni, tessidef-d wenni ɣa jjarda, tejji-t dini, teqqim tɛessas. Beɛd ma tet'ekked annahu ssid-nni yeffeɣ ijwa, tudef nettat, tessijemmu ɣa ddart, tufa tifawin kumasa xessint, tudef x ssid-nni. Beɛd ma tet'ekked annahu lḥess ikumasa yetneqḍaɛ di taddart, tessidef-d lmujrim-nni ɣa kuzina-nni yeǧǧan, yeɛni ɣas tawwart ɛla barra. Tessufuɣ ɣar ijj umcan nneɣni di jjarda. Lmuhim, min tegga, tenna-c ssidef-it ɣa taddart. Fa ida bi wenni yella yudef, yetfaja, yufa tfawt texsi, yetfaja, yufa ssid iraḥ g uṣalun. Umi ɣa yekkar imsejbad akides, netta ǧa ɣas uzzal, li'anna d lmujrim, yekkes-it-id trap, trap, wenni ǧi temcudd akides, iqeṭṭ-it amenni. Fa min ɣa yegg, yessen annahu leḥwayej dini wa yufi ca, iga ɛessen ǧi yufa tamɣart-nni. Tamɣart-nni yufa-tt i lbit-nni, li'anna wenni ǧa yella yeffeɣ, min igga, iṣeffa ra d wenni, iṣeffa ra d tamɣart-nni. Tamɣart-nni qa yenɣa-tt g umcan-nnes. Wa aryaz-nni qa yenɣa-t s wadday. Beqqcen, tessemras umi ɣa afen mi ggin manay-nni, isin min isin, ssni teffeɣ. Teffeɣ akid-s nettat, ɛla asas ɣas ijj n lḥujja illa nettat nɛni ǧi wayen ǧi ca di ddart, tiwecca-nnes tufa-tt tesqaqub ig uzinha, tban illa tusi-d nettat, walakin ǧa tegga lfeɛla-nnes tameddit nettat d ucemkar-nni. Beɛda ma tṣarreḥ-asen s manaya, wenneɣni qa wa yufi min ɣa yini, qa terseq dayes, qa s ddalil d lḥujja illa ǧa dini. Lbaṣamat-nsen wa n-ufin ca di ddart, la siyama acemkar-nni, li'anna amcum-nni yudef-d iqḍa lɣaraḍ wa yijwa. Nettat-nni lbaṣamat-nnes ǧǧant-ten di ddart, walakin taxeddant, l'amr ɛadi. Idan, lqaḍiya qecmec-is gaɛ mi tennefḍeḥ. Mri wa ǧi d kamira-nni, d aɛessas-nni din, di lḥuma-nni, nix d recḍat i yegga lmuḥeqqiq iraḥ ɣer lminṭaqa-nni, kumasa yetḥeqqiq, iraḥ masa ad ḥellen luɣez-a wa qa manit, li'anna tenni ǧa tcehhed xas učma-s. Učma-s-nni beɛd ma tudef xas ddheb-nni d manay-nni, Inna-s: Aḥmi dɣa-yas lmexzen, inna-s: a weddi qa ǧi-x da di ddart ṭṭseɣ. Bimeɛna annahu tcehhed cahada n zzur. Fa manaya mi wen t-qqax aytma, bac ad tessnem annahu tiq twateǧǧi. Iwdan-ayina, ssida wa itwaḥkem s lmu'ebbed. Taki d Samya teḥkem s lmu'ebbed. Amma luxt-nni-nnes, fa wcin-as 5 snin, ax ccahada-nni n zzur i tegga di lqaḍiya. Lfuṣul n nnihaya n lqiṣṣa aytma qa d yina. Netmenna in ca Llah ad tiri d ddars i iwdan i s-ɣ-itesran, u tmenniɣ kadalika mara tɛizz xawem lqanaya, tɛizz xawem lmuḥtawa aytma, lianna tbarek Llah ij n ḥajet taṣebḥant, walakin wa treqqib wac lmucahadat timeqqranin, yalla tafed 2000, 3000, mi ɣa tewweḍ lqiṣṣa-ya taqmayt, iǧǧa netmenna ad tewweḍ marra ɣar Irifiyen, u mcumenniɣ, yeɛni, mara hazzum ad tcejjɛem lmuḥtawa-ya ad nestamr in ca Llah, fa ɛalaykum s lpartaj, les likes, ttɛliqat, lianna mecḥar ma tetfaɛlem g vidéo, YouTube issakkaḍ-it i iwdan nniḍen. Fa d manaya i yeǧǧan aytma, tmenniɣ ad nemsagi in ca Llah i ca n ḥajet ma neḥsen. سلام الله عليكم جميعا.